istasyon, Candon City Division, tara na! Kadagiti nasisirib nga ubing iti umuna atukad, ken amin nga buybuya iti daytoy a programa, na imbag nga daw yu amin. Welcome to DepEd Candon City Teleskwela, kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Siya ni Teacher Cathy, ti maestrayo ti Grade 1 Mathematics. Tatang episode ket masapulyo ti lapis ken papel. Nakasagana kayo kadinubing? Dumngegen tamang rugitay nga ruden. Daytoy nga dalen tayo ket naibasar iti milk nga naglaon iti regroup sets of ones into sets of tens and sets of tens into hundreds using objects. To objective tayo tatang episode ket to regroup sets of ones into sets of tens using objects. Amuyo ka din iti makunkuna asag sa nga pulo ken saggay sa ubing. Itatta inkay maadal no kasano a maibaga no manot isag sa nga pulo ken saggay sa iti maysa a numero. Ngem sakbay nga pantayadalen dumngega na laing taynak agistorya. Iti maysa nga aldaw nasapa anapan naglako ni Lucia tinatnateng ken prutas sadyay tiyandaan. At dala ko na nga sa nga pulo ket maysa a piraso a karabasa, 35 a piraso a sandya, 30 a piraso a kamatis, ken 20 a piraso a carrots. Makita ti kinaragsak iti rupa na, bayat iti ina pinaglako. Itattaubing, intayo nga rodsong batan, dagitoy sa ludsod. Umuna, sino jay aglaklako iti na duma-dumaanat na teng ken prutas? Sungbat ni Lucia, may kadwa sa ludsod ubing, anya digijay natnateng nga lako na, wen, karabasa, kamatis, ken carrots. Anya met jay lako na a prutas. Sungbat, sandya. Anya tiriknana bayat itiin na panaglako? Correct. Naragsak isuna, bayat itiin na panaglako. Ubing, ada kadi maited na nasaya at itinateng ken prutas iti bagi tayo? Wen, adda. Apay anak kunayo day taubing. Tapno, mayadayo tayo iti saksakit ken pumigsa ti bagi tayo no agsida tayo itinateng ken mangan iti prutas. Intay soblian jay istorya tayo tayo bing. Manuamin a karabasa tila ko na, wen, adda sa nga pulo ket maysa amin a piraso a karabasa. Manu aragop ti sagsanga pulo tin kay makita. Usto, adda maysa asag sa nga pulo. Manumet ti bilang ti saggay sa ubing. Wen, maysa asag gaysa. Isu nga jay numero nga sa nga pulo ket maysa, ket addaan iti maysa asag sa nga pulo ken maysa asag gaysa. Manumet amin a sandya tila ko na. Wen, 35 a piraso a sandya. Manu amin tin kay makita nga umbong ti sagsanga pulo bing. Naglaing, 3 asag sa nga pulo. Manumet asag gaysa iti nabati. Usto, ada 5 asag gaysa. Isu nga jay numero nga 30 ket 5 ket addaan iti 3 asag sa nga pulo ken 5 asag gaysa. Manumet amin ti kamatis alako na. Correct? 30 a piraso a kamatis. Manu amin tin kay makita aragop iti sagsasanga pulo. Usto, 3 aragop iti sagsanga pulo. Adda pay kadi makita yo asagay sa ubing?
Wen awan. Iso nga jay 30 ket addaan iti 3 asag 10 ken 0 asag gaysa. Manumet amin a piraso a carrots tila ko na? Wen, 20 ket innem a piraso a carrots. Manu amin tin kay makita nga umong tisag 10. Naglaing, 2 asag 10. Manumet asag gaysa itinabati. Usto, innem asag gaysa. Iso nga jay numero nga 20 ket innem ket addaan iti 2 asag 10 ken innem asag gaysa. Itatan, kitaik man no naawatan yu metla diay naadal tayo. Bilangin dagiti banag iti tunggal rago. Ibaga no mano asag 10 ken mano asag gaysa iti naited a rago. Umuna, mano amin ti pakadagupan na dagitoy aladawan ti paggisigis tingipen ubing. Usto, 20 ket upat amin. Manumet isag 10 ken sag gaysa. 2 asag 10 ken upat asag gaysa. Kitaan dagitoy ubing, amok akakayatan yung dagitoy a prutas. Timay sa akahon ket 10 tinagyan na. Manuamin pakadagupan na dagitoy mansanas. Wen, 40 ket upat amin. Mano asag 10 ken sag gaysa? 4 asag 10 ken 4 asag gaysa. Kitain nyo daytoy ubing. Daytoy ket jay maus-usar a pagsurat ni maestra jay pisara. May nga umong ket 10 at tiyok. Manu amin ti pakadagupan na dagitoy tiyok. Wen, 20 amin. Manu asag 10 ken sag gaysa. 2 asag 10 ken 0 asag gaysa. Kitain nyo bing, naglalabaga rosas. May sa arepet ti rosas ket 10 a pidaso. Manu amin ti dagop na? Wen, 10 ket innem. Manumet amin ti sag 10 ken sag gaysa. Correct. May sa asag 10 ken innem asag gaysa. Itatanubing, inkay lagipen, nga timakun ko na asag gaysa, ket dagiti bilang ti banag, manipod maysa, agingga iti siyam. Nunanayunan tayo daytoy siyam, asag gaysa, iti maysa pay, agbalinday tuyen a 10. Naawatan yu metla ti leksyon tayo bing? Itatan, alaen ti lapis ken papel. Kabilangen dagiti bambanag iti tunggal rago. Isurat iti papel ti bilang dagiti bambanag, babaen ti pakadagupan na numano asag 10 ken sag gaysa. Umuna, mano amin tin kay makita agarapon? Usto, 40 ket 3 amin ti dagup na. Mano amin ti sag 10 ken sag gaysa. Iti numero nga 40 ket 3? Usto, 4 asag 10 ken 3 asag gaysa. Kitain daytoy, mano amin ti dagup na dagitoy libro. Correct. 20 ket 4 amin. Iso, adan iti 2 asag 10 ken 4 asag gaysa. Wow! Nagimas ti cupcake. Kaya't yumeto bing? 10 ti bilang na ti may umong.
Ano nga rod amin? Usto, 32 amin. Mano nga rod ti sagsangapulo ken saggaysana ti numero at 32? Correct. 3 asag sangapulo ken 2 asag gaysa. Sumaruno. Nagpipintas a lapis ubing. Iti maysa nga umong ket sangapulo a lapis. Mano nga rod amin ti pakadagupan na. Usto, 20 ket maysa. Manumet ti sagsangapulo ken saggaysa ti numero nga 20 ket maysa. Naglalaing kayo being when 2 asag sangapulo ken maysa asag gaysa. Kitaan daytoy ubing. Iti maysa repet ket addaan iti sangapulo nga sticks. Mano amin ti pakadagupan na daytoy stick. Usto, 40 ket 5 amin. Manumet ti sagsangapulo ken saggaysa. Usto, 4 asag sangapulo ken 5 asag gaysa. Naalayo metla amin ubing? Wow, naglalaing kayo. Daytan tinagpatinggaan ti leksyon tayo bing. Laglagi penyo akanayon. Ti ubing anasingpet ken nagaget ammuna ti agsalimetmet. Agyamanak unay tin kay panagbuya. Daytoy ni Teacher Cathy para inton sumaruno manen nga intay panagadal.